Велень покшчись прась велувс Троицянть марто культурань кудонть маласо валскестэ саезь важоди велень эрицясь Виктор Чуднов. Сывельямонть эйстэ, конань сон пиди, тантей чиненть маринек миньгак, сынек малазонзо, мельсэнек содамс ямонь пидемань салавачитнень. Рецепт тесэ дефицитный, эрзянский. Потому что пичепалакс тесэ каятано, пичепалаксось самый полезный, хоть для животных, хоть для человека витамин самый больше. А кодамо тансть максы пичепалаксось? Ну, короче, отбивает весь запах и самый вадря цветэнзэ полавтсы, сон пиже карме. А икеле шкатнестэ пичесь истя? Икеле ухасяк весе пичепалакстому кияк эзь пиче. А бабатне пряка так пичесть пичепалаксы. Ну, зяро шкань коряс карми пидевеме? Ну, еще, ну, зяро, час а юты, пиечей час. Ну, а Или весень каванямо кармат? Весень подряд. Икеле бабатне тесэ морасть, морасть доволь. Вяси каждый мязи улизы кандыль тела, ищемильть. Тесэ гуляли, короче. А косо тешкстыльть? Кона таркасонть велень? Ну, велень тосо футбольное поле ульнесь, товдак яксесть. Центрасо тесэ трибуна ульнесь, тоже пачк тесэ трибуна лангсо концерт. Клубысяк мазыель седе. А ней кинендяк. Ладно, Женя вана, главный сон, тесэ возрождает велитяйса. Кинь предупреждает, вяси сыть, вяси лия велистыяк сыть, а оли только Паракинасто. Соседний велитнеяк вяси тесэ, благодаря Женянень. Течи ванотне тесэ ям пидитяда? Течи пидитяна, кадык ки закусики, понравится, еще раз пидитяна. Те шкане культурань кудос пурнавить ломанть, паро мельсэ вансызь невтеманть, конань пурнызь кудонь важодицятне. Викшневкст, артовкст, човалясто чувто ланга картинат, конатнень кандызь велень эрицятне, школасо тонавтницятне. Не важодевкстнэ минек велень эрицятнень, конатне уже пек ламо иеть викшнить, кодыцяныкак эштё улить, викшницяныкак. Викшницятне сыре ломанть ульнекшнесть, ней передают, ютавтыть те маштомачинть од ломантненень седе. Од ломантяк улить викшницят и сыре ломантненекак улить эштё, конатне тянек максыть те тевясе паронть эйсэ. Вот. Клубсонть мезе тынк Клубсонок минек вана каждый год ютавтанок велень праздник, Троица конась юты. Ютавтнинек, тельня ютавтынек праздник ламо, Роштова ютавтынек, мейле 23-нень цёрань праздникентень ютавтынек концерт, 8 мартнэнь ульнесь пек покш концертэнек. Ульнесь пазонь праздник ютавтынек Иниче, покш праздникенек ульнесь. Вот каждый праздникенть эйсэ истя вана ютавтанок. Музееть минь весе велинек пурнынек, эйкакштне, школань эйкакштне помогасть, вели народось помогасть, монсь косто муян, неян вешан. Весе народ кандынзе музеев ванстомс. Кевкстнить, ваныть? Да, эйкакштне кевкстнить, ваныть, потому что ней весе од шкань товарт, истя товарт аштнекшны, а музейсэ ули невтемс мезе. Товарной ламо, тесэ только чачть эйсэст. Икелень шкане троицят ютавтсть эйсэст минек покштятне покш лугасо. Алый вели ёно покш лугат ульнекшнесть, Бузаева ёно покш лугат ульнекшнесть. И вот тосо кочасть венокт, вяц ёртнесть веноктнень эйсэ. Истямо как бы традиция ульнекшнесь. Од ломантне кочасть венок. А бабатне весе средний возрастэсь яксесть наряжазь, лента марто, лугава морсесть киштсть. Праздновать праздники тейсэ. А течинь покшчись явови? Ну да, явовтови, конечно. Од ладсо, од ней вадряль бу вана лугав лисемс, но арась. Мекс видите, кадовинек веле юткс. Ну, вана те коенть ванстомс кода тынк койсэ эряви? Эряви пек эряви те коесь ванстомс, потому что минек порась эштё повнятанок ёвтнемань коряс, а ней уже вишка эйкакштне а кармить содамо. Эряви передать те коесь дальше од ломантненень. Кезэрень шкатнестэ Троицянь покшчинть велесэст тешкстылизь пек келейстэ, моротне марявсть шабра велетнесэяк. Тень мельсэ кирдезь ушодызе вастовоманть Парынза велень фольклорной ансамблясь. И пахнет хлебом. Подростками, березками стоит светлым цветом. И гордые, и добрые здесь люди ко всему. Грустит село по городу, грустит село по городу, а город по селу. Присоединяйтесь и сюда. Течет здесь речка не спеша, Склонились ивы над рекою, Здесь в людях ценится душа. А потом все остальное Село мое неброское, Мордовское село. С подростками, березками, с подростками, березками стоит светлым цветом. И гордые, и добрые здесь люди ко всему. Грустит село по городу, грустит село по городу, а город по селу. Здесь любят землю, словно мать, но признаются в этом редко. Зачем любовью донимать? Так говорят в народе метко. Село мое неброское, Мордовское село. С подростками, березками, с подростками, березками стоит светлым цветом. И гордые, и добрые здесь люди ко всему. Грустит село по городу, грустит село по городу, а город по селу. Покшчисэнть школасо тонавтницятне ловность тиринь веледе валморот. Велень чинть тешкстамо сакшнось Покш Березникбуень администрациянь прявтонь полавтыцясь Александр Емашкин. Надо сказать, что жители села Паракино, они, я так бы сказал, знаменитые не только в Большеберезниковском районе, но и в Республике Мордовия, в Российской Федерации, но благодаря народному ансамблю Паренза и село Паракино знают и за пределами Российской Федерации. Это очень приятно, когда мы смотрим на сайте, видим, и с какой теплотой, с какой душевностью встречает наш ансамбль. Это, ну, как говорится, до слез. Я желаю всем вам счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Ну и по поручению главы Большеберезниковского муниципального района Ивана Ивановича Игонова разрешите мне вручить почетную грамоту администрации Евгению Евгеньевичу его стараниями. Идет возрождение, сохранение народных традиций. Если вы знаете историю села Паракино, она очень уходит далеко в глубокое прошлое, да? Здесь и нашествие монгол-татарского ига. И дай Бог, чтобы село Паракино возрождалось, возрождалось, чтобы, как Евгений Евгеньевич сказал, чтобы не только нас по телевидению видели, а возвращались в родное село. Возвращались. И чтобы наше село Паракино было знаменитым. Счастья вам, всего самого-самого наилучшего. Пурнавозтнень ютксо ламот састь тиринь велев лия регионсто: Московонь, Самарань, Санкт-Петербургонь, Оренбургонь ды ламо лия ёнкстнэстэ сыцятне те чистэнть вастневсть раськест, школань ялгаст марто. Ежегодно я приезжаю, ежегодно. Но эту традицию возобновили прошлый год. Мне, конечно, очень-очень приятно, очень приятно. Душа просто радуется, радуется. Я всю страну проехал. Страна у нас очень большая, от Владивостока до Мурманска. Очень много наших земляков на чужбине. И я постоянно встречаюсь, встречаюсь. И вот такое мероприятие, когда приезжаешь на малую родину, ну, это неповторимо, ни с чем не сказать. Вот. И увидишь земляков, они очень близкие, много родственников, ну, больше половины тут села родственников. И очень приятно мне, что организовали. Евгений Евгеньевич молодец, Ледяйкин. В одно время мы хотели вот это все здесь организовать, но так по стечению обстоятельств пришлось уехать на чужбину. Ясно. Мы знаю, что много лет жили в Петербурге, у вас там своя диаспора, общались с Мордовская диаспора, Шумбрат, Шумбрат там, вот. Они постоянно идут контакты с Мордовией, ежемесячно представители приезжают в Петербург. Вот. Там представитель мордовской диаспоры Сергей Петрович, вот, Артем, да. Вот. Я постоянно ежемесячно там, потому что месяц, два-три мероприятия проходили, вот, встречали руководство постоянно там, в Озерках. Такой был советский период, отмечали так, такого вот масштабного не было. Как-то вот каждый так старался где-то что-то, это было незаметно, и как-то праздник, праздник, Троица, Троица. Слышали от бабушек, там, дедушек, что был, есть такой сегодня день Троицы. Но фактически таких мероприятий не было. Не было. Были коммунистические какие-то праздники, 7 ноября, еще какие-то там, а вот таких национальных не было, которые были давно-давно забытые. Я смотрю, сегодня вы здесь один из тех, кто снимает на камеру очень. А я каждый раз снимаю и после выкладываю в интернет, у меня вот эти, и петербургские все выкладываю, они меня вот. Приятно потом вспомнить, да? Да, я постоянно, вспомнить мне, моим детям, моим родственникам, знакомым. Течи чись пек вадря, мельзон тусь, праздникесь покш. Народось весе кишти, веселый народось. Побольше бы таких праздников вот устраивать. Раньше не придавалось такого большого значения этому празднику. А сейчас вот хорошо, что народ начал приобщаться к религии и устраивать такие вот веселья для народа. Приехал из Саранска, кого-то встретил, кого давно, может быть, не видел уже, одноклассников, одноклассниц. Ну, я учился в Саранске, но знакомых много, да, все изменились. Все веселые, да, рады. Часто бываю, каждую неделю, летом чаще. Зимой, конечно, не бываю, потому что дом здесь нежилой. Приезжаем только на лето. Нет такого, чтобы вот многие приезжают у вас в село, смотрю, и строятся дома, возрождают. Нет такого, чтобы возродить бабушкин дом, свой дом? Да, очень такое большое желание есть. Даже построить дом здесь хочется, на этом же месте, на исторической родине своей. Ну, Да. Желание, может быть, какое-то организаторам этого праздника? Ну, организаторам большое спасибо, что постарались, на энтузиазме, грубо говоря. Хочется, чтобы не теряли они веры и продолжали в этом же духе, и радовали нас всех. Чачинь касынь те велесэнть, школас прядынь, 11 класс прядынь те велесэнть. Ну, и служили атомной подводной флотсо, ну, или туинь пенсияв, ней эрян Самарасо. Вяте внучкам, кавто цёрам, кавто урьвам. Вот, вот и все. Покш чис сакшнотадо свал Троиця? Мон уже нилеце год сакшнан тей, колмо ниле месяцть тесэ эрян. Вот, наверное. Ну, вечкеви велень эрямось? Ну, кода ностальгия тянет, кода корни, основа, корни, могилы предков. Как, куда не тянет? Конечно, тянет. Куда у тебя сад и бодрость, здоровье получат. Вот молодость. Содатано, што тынк Самарасо ули мокшэрзянь куро, истя? Минек ули да, лемезэ Масторава. Организованный, значит, лет 10 назад. Организацию Анатолий Иванович Инчен. Тоже входили Калугин, Чеслав Григорьевич Журавлев, и мон ульнинь секретарем. Вот. Нету од ломанть роботыть, весе полавтымизь тосот. Вот. Ну, тееви тев, кодамояк топавтови. Ну, тоже тейнить, значит, концерт тейнить тоже, да, и, в общем-то. Вот. Эрзянь кельсэ ули кинь марто кортамс, кудораськесэ? Монь эйкакштне а маштыть. 100 000, ну, 48 покшонть, вишенькань 41, те сакшныть, сынь чарькодить, но эрзякс кортыть. Ну уж бути велев сатадо кортатадо эрзякс. Ну, он постоянно, он сразу, сразу, даже те мон зярдояк якамс, я считаю, родной келенть зярдояк стувтсак, те зярдояк а стувтса. Вот кода арсетядо истят покш читнень, сынст эряви ютавтнемс, од ломантненень ёвтнемс. Кода икелень шкатнестэ. Икелень шкатне, конечно, ульнесть, когда были все-таки более компактнее, более веселее, более дружнее, более добрее. Когда были раньше нечисти, они, аламодо, когда разобщенное общество, меньше доброты, меньше, в общем, во всех отношениях, если поменьше. Ох, я возьму-ка нашу балалайку, ох, да трехструночку, чтобы не болела да головушка, ох, и помиленочку, чтобы не болела да головушка, ох, и помиленочку. Ой, да ты сыграй-ка звончатая, ох, и про мои страдания, чтобы мой миленок догадался, как я жду его свидания. Ох, я плету да алую ленту, ох, свою русую косу. Ютазь иестэ саезь Евгений Ледяйкинэнь общественной организациянь панжомадо арсеманть кирдизь лиятне ды шкань ютазь тевесь топавтозель. Новое село вейсэндявксось кармась важодеме. Тевенть теицясь аволь ансяк мон, те тевенть ушодынек тона иестэ. Арсинек, кода аламошка ды ломантнень пурнамс вейс ды покш тевть теемс. И тона иестэнть минек те тевесь аламошка ды сыргавтовсь. Сыргавтовсь теинек покш субботник, кода мерить яла. Якинек калм лангс вясь урядынек, таркатнень мясник мейле. Истя мель сась, давайте вясь вейс пурнатано и ёвтнетяно, и кортнетяно. И паряк кода так лия покш тевть сыть превзэнек, мельзэнек. Сень кувалт минь панжинек общественная организация «Новое село» лемезэ. Арсетяно вельдензэ покш тевть, вана президентский грант изнинек ды ней вана топавтано эсензэ сельский семейный клубный центр. Те тевентень педясть весе ломантне. Аволь сеске, састынькине, састынькине, лыкавтызь, лыкавтызь, весе лыкавтувиник, ды пядиник, ды монь койсэ тейтяно паро тев. И велень туртов, и ломантнень туртов, и эйкакшонок нуцьканок туртовдак. Течинь чись тона иестэ тешкставсь, истямо как кой теиник, ды течи минь тешкстатано и Троицянь читнень, и тешкстатано велень чи минсенек койсэ. Кода, кода минь эйсэнзэ тешкстатано? Пурнатано вейс, кедьсэ важодицянок, мазыйстэ теицянок, теить невтевкс, да. Вана тынь неинк, наверное, тосо минек ламо авторынок. Те вот семейный центр, как раз зярдо минь уставинек важодеме, кеминьшка ава мерсть, а минек меленек пек ули истя тут викшнемат теемс. Вот давайте, муевстям пек паро ломань Валентина Петровна Храмова, конась сынсь пурнызь весе курос, невтнезе ёвтнезе, и ней аватне вясь теить. Невтевксэст неенк тынь клубсо аштить. Вот. Те пурнавксось, вот конань тона иестэ ютавтынек, мязь сон макссь. Минь кортнинек, те как сход граждан села ульнесь. Минь кортнинек мязе теемс. Эряви клубонть таштамс, эряви теемс, эряви клубось важодезэ. И те тевенть минь тона иестэнть топавтынек. Клубось тельняяк важодсь, отопление, свет, отделка, вястянзо теиник, бильярд путыник. Сядишкава. Эрьва выходнойстэ тей сакшнотано Саранскойстэ, оймесетяно, вастневтяно, кортнетяно. Истя жо кортнинек центранть аламошка ды ванькскавтомс, те тевенть эйс толкаттяно, ну стакасто вясе сеске а теевить. Арсян вана течияк таго истямо как сход, кортнесынек мязе седе тов карматано тееме. Учитано фестиваль ютавтума. Вот в конце июня те вот минек программасонть, президентский грантсонть ули истямо тешкс президентский грантонть ютавтомадо мейле ютавтомс покш проект, фестиваль. Минь кортнинек истя теемс игрищань койсэ. Зярдо зярыя велеть пурнавить ве таркас, таркась улезэ истямо сюпав. Минь истямо тарканок уле. Лемезэ ашо лисьма. Те вана тосо латко прясо истямо лисьма, конась лисе поронь кев потсто. Овсе ашо кипель ашо аште. Кев потсто вядь лисе. Вот те лисьманть прясо минь карматано ютавтомо те фестиваленть эсь тееме. Течияк вот кортнесынек, арсисынек, паряк июнень прясо карматано тень эсь тееме. Минек велесэ ульнесь вейке ансамбля, народной фольклорной ансамбля, конась ардтнесь и Карелиява, и кува, те Парынза ансамблясь. Проектэнть кувалт вельмесь эштё вейке ансамбля минек велес. Лемезэ те шкас кочкаве, ну лемесь аволь васенцекс, паряк тевтне васенцекс. Аватне уже и Масленицасто морасть, и лия покшчистэ, и течияк кармить морамо. Седейшкава весень туртов. Концертэть мельга ютавтано ярсамот, вейсэнь ярсамот. Вана эрьва иестэ ревенть эйсэ ревесь минсенек велесэ кастызь. Цёрась, конась карми, цёрась, конась ямонть эйс пиди минсенек велень, свал тантейстэ пиди, мон вансань пиди, пиципалакс рази ямонтень, те чудом те ям или мязи карми, овсе ташто коень ям мон арсян. Ну, пек тантей. Чинись моля эйстэнзэ, а тевть кодамо. Варчасынек тынянкак, тынь как каванятадызь. Течи еще мязи лись Березнекстэ покш прявтнэ састь, те тоже пек покш кенярдома, властесь ней мязи минь тейтяно, и минек марто кенярды. Вот, те тоже пек паро тев. Ну ван истя, а мель уж вансынек кода мязе. Мон кенярдан течи пек ламо раськесь сась велев. Троицясто вот те родительской субботасто свал сакшныть велев, калмо лангу, минекак тесэ вясе ломатне кить Саранскойстэ, Ульяновскойстэ, Московсто вясе сыть. Мерян зяро машина арды, тесэ уж светофор уже пора путомс. Те аволь веле уже райцентр кодам виде. Вот истя бы свал седе ламо чить истят улевельть. На краю бескрайней синевы, на Пек вадря уж понравился невозможно. Истя молодец Евгений Евгеньевич. Ледяйкин вообще капитальный ломань. А ёвтави кодамо. Спасибо тензэ, он зяро тейсынек пурны. Молодец тетень коряс уж. А ёвтави. Спасибо мекев сась мекев велентень, а то сон тукшнось эйстэнек, мекев сась, ней каждый день радувакшнэтано только что сон минек тесэ. Спасибо тензэ ёвтави покш. Содан, што ведьгемень иеть теде икеле тынь прядынк школанть, тедиде карми тынк покш чи ютавтозь. Пурнавтадо ведь? Да, обязательно пурнавтано. Уже неть весе и интернет выложили тенянок сообщение, да, тердемканынек. Весь уж почти содыть уж народонок. Конат конань эрявить еще звонтемс, конечно. Веёнок народонок пек ламо. Эрявить весе пурнамс тенек, охота весь неемс и марест калякамс, кода до чего мы дожили, с ним связи народа. А кода сеедьстэ вот вас, вастневтядо вейсэ? Первый раз мы тенякшнинек, пурнавкшнинек 15 на 15-летие. Омбоцеде пурнавкшнинек минь уже на 20, 25. А мейле уже пурнавкшнинек, ну, аламонь аламонь. Весе веен сакшны, конечно. Вот. Они, конечно, думатано весе пурнамс, что веендеяк весе савольть. Пек охота варштамс весе лангс. Кадык сыть уж. Если ки не сами, то уж кадык обязательно сыть. Встреча у меня не. Вот. Кона кона может а помнясыть, что в 68 году минь прядынек школанок. Кона кона помнясыть, действительно, ульнить весе истят прямо минек кондят. Минь, конечно, все время вейсэтяно. Кода карматадо ютавтомо чинть? Вастовоманть. Куда? А сюда? Ну, кода свал ютавтат? Косо вастовтадо? Косто? Кода сыть, Паракина весе вастовтано. Ульцясо, школасо, клубсо? Минь, конечно, хотим школасо, чтоб весе вейсэ. Ну уж если минек школанть а тенясызь, мон думан, что максызь тенек школанть. Арась так минек кудонок чавот. Монь клуб кудом, сонзэ вейке клуб, тесэ кудотне покшт. Пожалуйста, эрьва косо можем встретиться. Тынь весе ялгатадо? Пек, дружатано. Одноклассники. Истят косо Свадьбас вейкень-вейкень туртов якитя? Якинек, якинек. Ки кода, конечно, монь, наверное, большинство якась самый первый есть мон. Туинь мирденень, а остатка попозже. Ну, а вастневтядо ней? А, ну, каждый год, не, каждый год. Не, не, не сакшнотано встречатано обязательно, да. Да, да. Сыть весе встречасынек и примасынек. Да. Звони, вот, звонитяно друг другу все время. Встреть. Эряви, давай И увидимся, секрет весе давай. Да. ёвтнетяно, эрьва мезть весе. Я под очень большим впечатлением. Очень здесь весело, очень приятно, что возрождается все-таки село, что это как бы, ну и сплачивает, и собирает много односельчан, друзей, знакомых, родственников. То есть это такой день, когда, ну, получается у всех приехать, даже с самых отдаленных точек, ну, нашей как бы страны. И как бы, ну, очень приятно, рад за всех. Также хочу всех поздравить с этим праздником, с Днем Святой Троицы. Ну и всем огромное спасибо. Откуда сам приехал? С Подольска. С кем встретился уже? Кого увидел? Встретился с очень многими родственниками, друзьями детства. Ну и, соответственно, с бабушкой, дедушкой. Очень рад, под большим впечатлением. Родной язык не забылся еще? Не, родной язык, как бы, ну, я прекрасно всех понимаю, ну и могу и поговорить, если надо. Ну, эрзякс кавто валт? Пожелания. Пожелания, да? Ну, покш паро и шумбрат. Чачинь Паракинасо в 1956 году. Прослужил 39 лет в Оренбургской области в вооруженных силах. Сейчас эрян в городе Подольск Московской области. Но на каждое лето приезжаю на все лето те велев. Ськамонк сатадо или кудораськенк марто? По-разному получается. Нуцькась а кадуе, козяйкась эри в городе Подольске, нуцьканть марто. А мон ней на все лето. А на течи тесэ покш чи Троиця тешкстыть. Тынь свал Троицясто сакшнотадо? Второй год. Второй год. Раньше арасель. И вот как раз на любые мероприятия стараюсь сам тей. Вот кода арсетядо, истят покш читнень ютавтомо эряви? Обязательно. Даже обязательно. Для воспитательных целей, дети, для молодежи обязательно эряви. Поэтому любое отрицательные, забытые с коммунистических времен дети беда для России карми улеме. Вейсэндявксонть лувсо панжозель кудораськень кудо, конасонть важодиця аватне максыть эсест содамочитнень од поколениянтень. Витнезь культурань кудось панжадо эрьва оймсема чи. Вейсэндявксос совицятнень икеле путозь ламо тевть. Ды паряк аволь сеске сынь топавтовить, теке марто улевель ансяк покш бажамо.